Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para sahabat, para sedulur rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita bisa bertemu kembali dalam acara rutinan kita, yaitu ngaji 20 menit yang diprakarsai oleh sahabat-sahabat dari Gerakan Pemuda Ansor PAC Kecamatan Pakel. Semoga acara kita ngaji 20 menit ini bisa terus kita laksanakan secara istiqomah, sehingga bisa membawa berkah kepada kita semua. Karena al-istiqomatu khairun min alfi karomah. Istiqomah itu lebih utama dari 1000 karomah. Maqalla madam. Walaupun pengajian kita ini sedikit 20 menit, tapi kalau terus istiqomah itu nanti ya artinya ya tidak sedikit lama-lama menjadi bukit. Untuk itu mari kita laksanakan pengajian rutin 20 menit ini. Semoga kita semua mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat, para sederek rahimakumullah, sebelum pengajian 20 menit ini kita laksanakan, mari kita bersama-sama membaca sholawat asyir. Semoga kita selalu mendapat pertolongan dari Allah, diselamatkan dari semua orang yang berbuat zalim kepada kita semua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa aswili dhalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashwi lidh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashwi lidh-dhalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Biridwa'illahi ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jamil auliya wassalihin. Summa ila hadrati jami'i muassis jamiyah Nahdlatul Ulama, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Rasulullah, Mbah Ridwan Abdullah, Mbah Bisri Sansuri, wa ila hadrati arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhihim wa asatidana wa asatidin, wa ila hadrati jami'i mu'alifi kutubina khasal mu'alifi hadzal kitab Bahnawi Badan wa usulihim wa furuhim. Innallaha yajma'una wa iyyahum wa yahdina bihidayatihim wa yumidduna bimadadihim wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dharain. Amin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa hadhihi ibadatul akhyar. Wa ilaiha asyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qalat lahu Aisyah radhiyallahu anha hina qama minal laili hatta tawarramat qadamahu, ya Rasulullah tatakallafu hadha wa qad ghafara Allahu lak ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Qala afala akunu abdan syakura. Ibadah yang kita lakukan atas dasar, atas niat untuk memenuhi kewajiban kita sebagai hamba Allah, itu merupakan ibadatul orang-orang yang baik, ibadatul akhyar, sebagaimana diisyaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau ditanya oleh Siti Aisyah, ya Rasulullah, kenapa engkau beribadah sangat memaksakan diri sampai kakimu bengkak ya Rasulullah, padahal Allah sudah mengampuni semua dosa-dosa. Jadi Kanjeng Nabi niku lak ibadah wengi niku ora trimo mek sediluk, ora trimo mek pipik. Bahasane teng mriku digambare sampai sukune Kanjeng Nabi niku abuh. Berarti niku lak ibadah ora mek diluk, lak diluk kan ya paling pol rodok suwi gringgingen. Awake dhewe ibadah gringgingen ukur-ukur wis bingung. Tapi Kanjeng Nabi tidak. Kanjeng Nabi walaupun Kanjeng Nabi itu termasuk sudah diampuni semua dosa-dosanya, ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Semua dosa Nabi Muhammad itu baik yang sudah lalu atau yang akan dilakukan niku kabeh gitu pun ngapura dening Allah. Tapi wis wonten Kanjeng Nabi niku lek ibadah masyaallah. Mboten kaya awake dhewe. Blas awake dhewe niku ndak kenek diarani wis nyonto Kanjeng Nabi dereng saged. Nah, ditakuti wonten niku Kanjeng Nabi lek jawab pripun? Afala akunu abdan syakura. Lho, lek ngene iki berarti aku kan ya termasuk kawulane Gusti Allah sing syukur. Berarti saya merupakan hamba Allah yang telah memenuhi kewajiban saya sebagai hamba, yaitu bersyukur kepada Allah atas semua nikmat yang diberikan kepada Allah. Makanya ibadah kita itu masih, misal kita qiyamul lail, ibadah di malam hari setengah jam, 1 jam, itu belum seberapa. Jangan disombongkan, maksudnya begitu. Rasulullah itu lebih dari ibadah kita. Ya. Tuh, jadi beliau ibadah yang model seperti ini dengan niat memenuhi kewajiban kita sebagai hamba Allah, itu termasuk ibadatul akhyar sebagaimana dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in qila halil afdalul ibadah ma'al khauf aw ma'ar raja? Qila qala al-Ghazali rahimahullah taala al-ibadatu ma'ar raja afdalu li'anna ar-raja yurisul mahabbah wal khaufa yurisul qanut. Nah, sekarang apakah ibadah itu atas dasar roja, atas dasar mengharap nikmat Allah, mengharap pahala dari Allah, itu jika dibandingkan dengan ibadah atas dasar khauf, atas dasar takut terhadap siksa Allah, itu yang lebih utama yang mana? Kita beribadah atas dasar mengharap rahmat Allah, ya, mengharap nikmat Allah. Di sisi lain kita ibadah, dasar kita itu takut. Kita melaksanakan ibadah karena merasa takut kalau seandainya kita tidak bisa ibadah, maka Allah akan menurunkan siksa kepada kita. Imam Ghazali beliau mengatakan bahwa ibadah ma'ar roja afdalu. Ibadah dengan dasar roja, dengan dasar mengharap rahmat dari Allah, itu lebih utama daripada ibadah atas dasar ketakutan kita kepada Allah. Kenapa? Karena jika ibadah itu didasarkan pada roja, mengharap rahmat Allah,
Yang namanya sifat roja itu akan menumbuhkan sifat mahabbah, sifat cinta kita kepada Allah. Sedangkan khauf, takut, itu akan menyebabkan, akan menimbulkan rasa putus asa. Lek awake dhewe ibadah niku mergo ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah. Nah, jenenge wong lek ngarep-ngarep niku berarti di situ otomatis nanti ada unsur mahabbah, ada unsur cinta kita kepada Allah Al-Khaliq. Tapi kalau hanya unsurnya takut, biasanya kalau takut wong wedi niku biasanya nopo kewedian, akhirnya putus asa. Ya, isine mek wedi ya oleh awake dhewe niku memang kudu wedi karo Gusti Allah, wedi karo siksane Gusti Allah. Tapi ya awake dhewe ya kudu duwe roja, duwe ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah, ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Ben imbang. Ben ora napa lek napa bahasane niku lek awake dhewe kenemenen lek wedi ndak enek rojake blas niku mungkin awake dhewe malih bingung mek keweden akhire yurisul konut menimbulkan putus asa. Tapi lek awake dhewe kenemenen lek rojake kenemenen ndak duwe khauf blas, nah niku mungkin ya malah awake dhewe iso marat niku sembrono. Niku pembagiane niate wong ibadah iku enek telu niku wae. Wa'lam annal ikhlasa qad ta'rudu lahu al-ujub. Faman a'jaba bi 'amalihi khubita 'amaluhu wa kadzalika man istakbara khubita 'amaluhu. Nah, yang namanya ikhlas itu terkadang itu nanti akan akan disusupi oleh sifat ujub. Ujub itu membanggakan diri sendiri. Sedangkan ujub itu nanti bisa menghancurkan pahala amal kita. Wong ujub ini mungkin bahaya dadine. Rumangsa wonge paling apik, rumangsa luwih apik timbang wong liya. Niku bahaya. Ya secara logika lek wong niku napa misale dhek prinsipe dia memang lebih baik dari orang lain, prinsipe dhek niku pemikirane dhek sing luwih pas dalam segala hal. Nah, akhirnya wonge dadine wong begedut, ya. Wong begedut angel dijak musyawarah. Lah musyawarah sak karepe dhewe. Kalau misalnya temannya tidak mau menuruti kata-katanya, tidak menuruti ide-idenya, nah, maka dia akan kecewa. Pokoknya lah manut karo aku. Toh tenono, iya aku malah ngursila. Niku termasuk napa? Unsure nggih ujub niku mau. Disebabkan penyakit hati jenenge ujub, bahaya. Ya. Tak oleh mulane darani al ujubu yuhbitul amal. Iso ngentekne ganjarane amale awake dhewe. Ujub padha karo wong sing gumedhe, wong sing sombong. Wa kadzalika manistakbara khubita amaluhu. Wong gumedhe kemlelet niku napa? Amale iso muspro. Percuma kita awake dhewe kesel ibadah, awake dhewe ngempet ora turu, ben bengi melek, tapi lek terus akhir enek unsur ujub, enek unsur takabur, akhirnya ngamale ndak diterima, lebur kabeh, percuma. Oleh mek napa? Oleh mek kesel. Yang kita dapat hanya lelahnya saja, sedangkan fadilahnya kita sama sekali tidak mendapat. Itu bahayanya ujub dan bahayanya takabur. Ana khairum minhu. Itu iblis dikongkon sujud ning Nabi Adam lek jawabe ana khairum minhu. Saya lebih baik dari Adam lho. Nah niku lek awake dhewe kadang ndak krasa, gitu. Ade kadang ndak krasa. Mbuh niku kita ucapkan atau hanya di dalam hati terbersit rasa kesombongan, merasa diri kita lebih baik dari orang lain. Itu sangat berbahaya. Apalagi di dalam kita berkumpul, kita
bersosial dengan masyarakat itu sangat berbahaya sifat-sifat seperti itu. Makanya sebisa mungkin sifat-sifat ujub, sifat-sifat takabur, sifat hasud yang semuanya itu bisa menghancurkan amal kita, itu kita hindari. Ya kalau tidak bisa sekaligus, ya perlahan-lahan. Kalau kita terlanjur punya sifat-sifat seperti itu, mari perlahan-lahan sifat-sifat itu kita hindari. Tidak usah merasa diri kita itu lebih baik, tidak usah kita merasa orang lain itu harus selalu mengikuti kita, tidak usah. Ya, itu merupakan etika di dalam bersosial yang sangat buruk. Al-halu tsani ayyaf'ala dzalika li talabid dunya wal akhirah jami'aha. Fadhhaba ba'du ahli ilmi ila anna amalahu mardudun wastadalla biqouli sallallahu alaihi wasallam fil khabar ar-rabbani yaqulu Allah ta'ala ana aghna syuraka faman amila amalan usyraka fihi ghairi fa ana bari'un minhu. Terus ada model yang nomor 2 lagi, ya. Orang melakukan amal itu tujuannya untuk mencapai kepentingan dunia, kepentingan duniawi dan kepentingan ukhrawi. Jadi dicampur. Ya, jadi lek ibadah niku tujuannya ya untuk kepentingan duniawi dan kepentingan ukhrawi. Nah, menurut sebagian ulama, amal yang model seperti itu amalnya mardudun. Amale ora ditampa, ditolak, dibalekne, diuncalne ngene wong niku wae. Mergo napa dicampur? Yo dengan tujuan duniawi dan tujuan ukhrawi. Nah, ulama yang mengatakan amalnya itu ditolak, amalnya mardud, ya, beliau menggunakan dalil berpedoman pada dawuhnya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah yaqul ana aghna syuraka. Ya, Allah itu tidak butuh terhadap syuraka, terhadap syarik, tidak butuh terhadap sekutonan. Ya. Faman amila amalan asyraka fi ghairi fa ana bari'un minhu. Sing sapa wong ngamal terus ngamale niku tujuane dicampur, ya tujuane krana Allah tapi dicampuri karo perkara liyane, niku Gusti Allah ndak butuh amal sing ngono kuwi. Ini yo kerang nih, kita termasuk napa? Kerang, ya. Jadi awake dhewe lek ibadah niku dikon murni krana Allah. Aja dicampur-campur krana tujuan liyane. Abot gitu. Abot banget niku. Wong awake dhewe kadang misale budal ning masjid jamaah. Ya bener tujuane arep jamaah nglaksanakne perintah Gusti. Tapi kok kadang enek campurane, gitu. Enek campurane ben diwah wong, ben dianggap wong. Utawa niku ya umume wong wis ngono kuwi, angel menghindari sifat-sifat seperti itu angel. Jamaah nang masjid lek tak kon ngimami gah nyang. Ngono kuwi termasuk ciri-cirine ngono kuwi. Lek kon ngimami, dal dhisik dhewe. Nah, jadi tiru ngoten niku. Tidak pas, anda ya. Wa ila hada dzabal hadis al-muhasibi fi kitab ri'ayah faqala al-ikhlasu an turidahu bi ta'atihi wa la turidu sibahu. Nah, pendapat ini juga dipakai oleh Imam Haris al-Muhasibi dalam kitab Ar-Ri'ayah. Beliau mengatakan al-ikhlas an turidahu bi ta'atihi wa la turidu sibahu. Yang namanya ikhlas itu kita beribadah hanya untuk mengharap Allah, mengharap ridho Allah, dan tidak ada unsur yang lain. Semuanya ini perlu ikhlas, masya Allah. Wong ikhlas itu nurun karuan lek selamat, gitu. Soal itu ibadah, amale awake dhewe sak tumpuk undun, ya. Terus akhirnya sok ning akhirat niku lek hisab hitung-hitungan.
amale awake dhewe akeh sing apik, tapi mergo awake dhewe sing duwe salah karo wong, sing duwe dosa hak adami sing urung diberesi ning alam donya, awake dhewe ditagih ning akhirat kono. Awake dhewe ora iso nyaur, ora iso napa ngijoli, akhirnya napa sing dibayar ya amale awake dhewe. Amale dhewe ditagih, sing kono nagih, akhir amale dhewe sing apik niku entek resik. Nggih. Tak resik. Ndak enek turane blas. Habis. Nah, tapi yang nanti bisa menyelamatkan kita adalah secuil dari bentuk amal sing ikhlas. Walaupun sedikit tapi ikhlas, benar-benar ikhlas lillahi ta'ala. Niku sing bakal nyelametne awake dhewe. Para sahabat sederek rahimakumullah, kiranya cukup sekian pengajian 20 menit kita pada kesempatan saat ini. Semoga sedikit yang kita pelajari ini bisa kita ambil kemanfaatannya, bisa kita amalkan. Ilmu itu walaupun sedikit harus tetap diamalkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.